Lu teh orang ngapain, Om? Wah, orang ngapain ini? Ganti dah, jaga lu dah, jangan kayak dia. Pakai mati kayak enakan ah. Buset. Lu orang pada ngopi nih? Iya ya, makanya pada Lu orang ngopi? orang Lu udah. apa lu? Eh, gua nongkrong. Satu teleponan, gua main apa sih ini? Lu udah main mobil aja kan kayak bocah paling hidup. Ini gua pergi. Oh, begini pele. Nah, si bocah nongkrong sama dia dari pisan. Nah, aja orang nyaut. Masih mau gue, berendam gue. Ono bocah nongkrong orang di pisan gua. Gue nongkrong sama gue, nyok. Mana? Ah, udah percaya ke Marudin. Komarudin. Lah iya. Kali nomor berapa dia? Nomor 1. Lah ya tuh. Nyok. Enak kan orang. Buset, mana rokok, mana makanan, Lah ada. Mana kopi. Ada. Orang. Ya. Cuma tadi bercanda, ingat ke ntar yang 17 April lo pokoknya. 15 dia. Lah iya. Ya dah. Mulai we. Ingat, 17 April 2019, coblos Komarudin. Persahabatan tanpa batas. Coblos nomor 1 DPRD Kota Bekasi, Komarudin. Wey.